Matai ni vola i Samuela, wase 26. A ra sa lako mai ki vei Saula ki Kipea ko ira na kai Sifi, ka kaya, Sa sega li ni vunitaki koya ko Tevita ena vanua cecere ko Ekila, ka donuya na veikau? A sa ia ko Saula ka lako sobu ki na veikau mai Sifi, kei ira e le 3000 na tamata era sa digitaki tu mai vei ira na Isireli, me ra qarai Tevita ena veikau mai Sifi. A sa laki tiko ko Saula ena ulunivanua ko Ekila, ka donuya na veikau ena bati ni sala. Ia sa tiko mai veikau ko Tevita, a sa raica ni sa mai muri koya ki na veikau ko Saula. Sa qai tala ko Tevita eso na tamata me ra yamata, a sa kila kina ni sa lako vakaidina mai ko Saula. A sa ia ko Tevita ka lako mai ki na tikina ka tiko kina ko Saula. A sa raica ko Tevita na tikina sa koto kina ko Saula kei Apineri na luve i Neri, na kapiteni ni nona ivalu. A sa tiko ko Saula ena yasana ni qiqi ni yaya. A ra sa koto vakavolivolita ko ira na tamata. A sa vosa ko Tevita ka kaya vei Eimeleki na Itaiti, vua tale ga na luve i Seruaia, ko Apisai na taci Joapi, ka kaya, O cei me daru lako sobu kaya vei Saula ki na itikotiko? A sa kaya ko Apisai, Au na lako sobu kei iko. A rau sa lako ki vei ira na tamata ena bogi ko Tevita kei Apisai, ka raica, sa moce koto ko Saula ena yasana ni qiqi ni yaya. A sa cokataki tu ena qele na nona moto ka voleka ki na uluna. A sa koto vakavolivoliti koya ko Apineri kei ira na tamata. A sa kaya vei Tevita ko Apisai, Sa solia edaidai na nomuni meca ki na ligamu na Kalou. Ia oqo, meu cokai koya vakadua mada ena moto ki na qele, ia kau na sega ni vakaruataka vua. A sa kaya vei Apisai ko Tevita, Mo kakua ni vakamatea. O cei me dodoka na ligana vua ka lumuta ko Jiova, ka sega ni cala kina? Sa kaya tale ga ko Tevita, Me vaka sa bula ko Jiova, ena yaviti koya ga ko Jiova, se na yaco na nona siga me mate kina, se na lako sobu ki na ivalu ka mate kina. Me kakua sara vei au ena vuku i Jiova meu dodoka yani na ligaqu vua ka lumuta ko Jiova. Ia mo kauta mada na moto sa tu mai na uluna kei na saqa wai, me daru qai lako. A sa kauta ko Tevita na moto kei na saqa wai mai na ulu i Saula, a rau sa lako yani, a sa sega na tamata e raica, ka sega e kila, ka sa sega e dua sa yadra mai, ni ra sa moce kece ga, ka ni sa biti ira na moce lutu mai vei Jiova. A sa lako yani ki na yasana kadua ko Tevita, ka tu vakayawa e dela ni ulunivanua, me sa veiyawaki sara kei ira. A sa kaci vei ira na tamata ko Tevita vei Apineri tale ga na luve i Neri, ka kaya, O sa sega beka ni vosa mai, i Apineri? A sa vosa mai ko Apineri, ka kaya, O cei ko iko sa kaci vua na tui? A sa kaya vei Apineri ko Tevita, Sa sega li ni tagane qaqa ko iko? Ia ko cei vei ira na Isireli e tautauvata kei iko? Ia ka cava ko sa sega ni vakatawa kina na nomu turaga na tui, ni sa lako e dua na tamata me vakamatea na tui na nomu turaga? Sa sega ni vinaka na ka oqo ko sa cakava. Me vaka sa bula ko Jiova, e dodonu mo dou mate, ni dou sa sega ni vakatawa na nomudou turaga, o koya ka lumuta ko Jiova. Ia dou liaca mada na nona moto na tui, kei na saqa wai ka tu mai na uluna. A sa kila na domo i Tevita ko Saula, ka kaya, Oqo na domomu, na luvequ Tevita, ne? A sa kaya ko Tevita, A domoqu ga, noqu turaga na tui. A sa kaya ko koya, A cava sa muria kina vakaoqo na nona tamata na noqu turaga? A cava kau sa cakava? Se cava na ca sa tu vei au? Ia oqo, mo ni rogoca mada na noqu turaga na tui na vosa ni nomuni tamata. Kevaka sa vakauqeti kemuni ko Jiova mo noqu meca, me bau vinakata ko koya e dua na imadrali, ia kevaka ko ira ga na tamata, me vakarusai mada ko ira ena mata i Jiova, ni ra sa vakasevi au tani edaidai meu kakua ni tiko ena vanua i Jiova, ka ra kaya, Mo laki qarava eso na kalou tani. O koya me qai kakua ni lutu tani ki na qele mai na mata i Jiova na noqu dra, ni sa lako voli mai na tui Isireli me qara e dua na kutu ni manumanu, me vaka sa vakasavi na toa ni veikau mai na veiulunivanua. A sa kaya ko Saula, Au sa cala ga, mo lesu mada na luvequ Tevita. niu na sega ni vakacacani iko tale, ni sa ka talei e matamu na noqu bula. Ena siga edaidai, raica, ka'u sa cakacaka vakalialia, ka'u sa cala vakalevu sara. A sa vosa ko Tevita ka kaya, Raica, sa tu na moto, kemuni na tui, ia me lako mai e dua vei ira na cauravou ka kauta. Ia me sauma ko Jiova na nona yalododonu na tamata yadua kei na nona yalodina, ni sa soli kemuni ko Jiova ki na ligaqu edaidai. Ia ka'u a bese ni dodoka yani na ligaqu vua, ka lumuta ko Jiova. Ka raica, me vaka sa ka levu e mataqu na nomu bula ena siga oqo, me ka levu vakakina na noqu bula ena mata i Jiova, ka me vakabulai au ko koya mai na ka rarawa kece ga. A sa kaya vei Tevita ko Saula, Mo kalougata na luvequ Tevita, ko na cakava na ka levu, ka ko na gumatua tiko ga. A sa lako yani ko Tevita ena nona ilakolako, a sa lesu ko Saula ki na nona tikina. Wase 27. A sa kaya e lomana ko Tevita, Au na mate ga ena dua na siga ena liga i Saula. Sa sega na ka e vinaka cake vei au, ka meu dro ga ki na nodra vanua na kai Filisitia. Ena qai sega tale ni via qarai au ko Saula ena dua na nodra yasana na Isireli. Au na qai bula mai na ligana. A sa cavutu ko Tevita ka lako yani vua na tui Kaca, ko Akisi na luve i Meoki, ko koya kei ira na tamata e lewe 600 era tiko vata kaya. A sa tiko kei Akisi mai Kaca ko Tevita kei ira na nona tamata, na tamata yadua kei na nona lewe ni vale. Io, ko Tevita kei rau na watina ruarua, ko Einoami na yalewa ni Jesirieli, kei Apikali na yalewa ni Kameli na wati Nepali. A sa tukuni vei Saula ni sa dro ki Kaca ko Tevita, sa qai sega tale ni qarai koya. A sa kaya vei Akisi ko Tevita, Kevaka ka'u sa kune loloma e matamuni, me soli vei au e dua na tikina ena dua na koro ki vanua meu tiko kina. Ia ka cava meu tiko kina kei kemuni ena koro vakaturaga ko i au na nomuni tamata? A sa soli Sikilaki vua ko Akisi ena siga ko ya. O koya oqo na nodra koro kina na tui Juta ko Sikilaki, ka yacova na siga oqo. Ia na kena dede na nona tiko ko Tevita ena nodra vanua na kai Filisitia sa dua na yabaki ka va na vula. A sa lako cake ko Tevita kei ira na nona tamata, ka vala kei ira na kai Kesuri, kei ira na kai Keseri, kei ira na Amelekaiti, ni ra sa itaukei ni vanua e liu ko ira oqo, ena gaunisala ki Suri, ka yacova na vanua ko Ijipita. A sa samuta na vanua ko Tevita, ka sega ni vakabula e dua na tagane se dua na yalewa, ka kauta yani na sipi, kei na pulumakau, kei na asa, kei na kameli, kei na isulu, ka lesu mai, ka lako vei Akisi. A sa kaya ko Akisi, Dou sa vala beka kei cei edaidai? A sa kaya ko Tevita, Keitou sa vala kei ira mai na mata ni ceva ki Juta, kei ira mai na mata ni ceva vei ira na kai Jiramieli, kei ira mai na mata ni ceva vei ira na Kenaiti. A sa sega ni vakabula ko Tevita e dua na tagane se dua na yalewa me tukutuku ki Kaca, ni sa kaya, De ra tukuni keda, ka vaka, Sa cakacaka vakaoqo ko Tevita. Ia sa na vaka kina na nona ivalavala ena veisiga kece ga sa tiko kina ena nodra vanua na kai Filisitia. A sa vakadinati Tevita ko Akisi, ka sa kaya, Sa vakaboicataki koya vei ira na kai nona na Isireli, ia sa na qai noqu tamata kina ko koya ka tawa mudu. Wase 28. Ia ena gauna ko ya era sa soqona vata na nodra veimataivalu ko ira na kai Filisitia, me ra ia na ivalu, me ra veivala kei ira na Isireli. A sa kaya vei Tevita ko Akisi, Mo kila sara ni ko na lako vata kei au ki na ivalu, o iko kei ira na nomu tamata. A sa kaya vei Akisi ko Tevita, O ni na kila vakaidina na ka kau sa cakava rawa na nomuni tamata. A sa kaya vei Tevita ko Akisi, O koya oqo kau sa lesi iko kina mo vakatawai au tiko ga. A sa mate e liu ko Samuela, a sa tagicaki koya oti ko ira kece ga na Isireli, ka buluta mai Rama, io, ena nona koro ga. A sa vakatakilakilataki ira tani mai na vanua ko Saula na daucurumi kei ira na dauveinita. A ra sa soqoni vata ko ira na kai Filisitia, ka lako mai ka tiko mai Sunemi. A sa soqoni ira vata kece ga na Isireli ko Saula, a ra sa laki tiko mai Kilipoa. Ia ni sa raica ko Saula na nodra ivalu na kai Filisitia, sa rere, ka sa taqaya vakalevu na lomana. A sa tarogi Jiova ko Saula, a sa sega ni vosa vua ko Jiova ena tadra, se ena Urimi, se ena gusudra na parofita. A sa kaya vei ira na nona tamata ko Saula, Dou qara mada e dua na yalewa sa dau curumi, meu lako vua ka tarogi koya. A ra sa kaya vua ko ira na nona tamata, Raica, sa tiko mai Edoa e dua na yalewa sa dau curumi. A sa via vunitaki koya ko Saula, ka sulumaka na isulu tani, ka lako, ko koya ka le rua na tamata. A ratou sa lako mai vua na yalewa ena bogi. A sa kaya ko koya, Mo caka isausau mada ena vukuqu, ni ko sa dau curumi, ka kauti koya cake mai vei au, kau na cavuta vei iko. A sa kaya vua ko koya na yalewa, Raica, ko sa kila na ka sa cakava ko Saula, ni sa vakamatei ira laivi era sa dau curumi, kei ira era sa dau veinita mai na vanua. Ia a cava ko sa via corita kina na noqu bula meu vakamatei? A sa bubului vua ko Saula ena yaca i Jiova, ka vaka, Me vaka sa bula ko Jiova, ena sega ni yacovi iko e dua na ka ca ena vuku ni ka oqo. A sa kaya na yalewa, O cei meu kauta cake mai vei iko? A sa kaya ko koya, Mo kauti Samuela cake mai vei au. Ia ni sa raici Samuela ko koya na yalewa, sa qoqolou vakadomoilevu. A sa vosa vei Saula na yalewa ka kaya, A cava ko sa vakaisini au kina? Ko Saula ga ko iko. A sa kaya vua ko koya na tui, Mo kakua ni rere, a cava ko sa na kunea? A sa kaya vei Saula na yalewa, Au sa raica e dua na kalou, ni sa lako cake mai na loma ni qele. A sa kaya vua ko koya, Sa rairai me vakaevei ko koya? A sa kaya ko koya, Sa lako cake mai e dua na tamata qase, ka sa puloutaki ena dua na itutuvi. Sa qai kila ko Saula ni sa i koya ga ko Samuela. A sa cuva vaka ki na qele ka vakarokoroko. A sa kaya vei Saula ko Samuela, A cava ko sa vakayavalati au kina, ka kauti au cake mai? A sa kaya ko Saula, Au sa leqa vakalevu, ni ra sa mai vala kei au na kai Filisitia. A sa lako tani vei au na Kalou, ka sega tale ni vosa vei au. Sa segai ena gusudra na parofita, se na tadra, ia kau a kacivi iko kina, mo vakatakila vei au na ka meu cakava. A sa kaya ko Samuela, Ia ka cava ko sa tarogi au kina, ni sa lako tani vei iko ko Jiova, a sa vuki me nomu meca? A sa cakacaka ko Jiova ena vukuna me vaka na nona vosa kau a tukuna, ni sa kaliraka mai vei iko na matanitu ko Jiova, ka solia vua na kai nomu, io, vei Tevita. Ni ko a sega ni vakarorogo ki na nona vosa i Jiova, ka sega ni kitaka vei ira na Amalekaiti, me vaka na nona cudru waqawaqa, o koya oqo sa cakava kina vei iko edaidai na ka oqo ko Jiova. Ia ena soli ira na Isireli ko Jiova, kei iko tale ga ki na ligadra na kai Filisitia. Ia ko iko kei iratou na luvemu, dou na tiko vata kei au ena mataka. Ena solia tale ga ko Jiova na nodra ivalu na Isireli ki na ligadra na kai Filisitia. A sa bale vakasauri sara ka dodo ki na qele ko Saula, a sa rere vakalevu ena vuku ni vosa i Samuela. A sa sega tale vua na kaukauwa, ni sa sega ni kana ena siga taucoko kei na bogi taucoko oya. A sa toro mai vei Saula na yalewa, ka raica ni sa taqaya vakalevu ko koya, a sa kaya vua, Raica, sa vakarorogo na nomuni vada ki na nomuni vosa kau sa tauca ki na ligaqu na noqu bula. Kau sa talairawarawa ki na nomuni vosa ko sa vosataka vei au. Ia mo ni qai muria na vosa ni nomuni vada, ka meu vakarautaka mada e dua na kemuni kakana. Ia mo ni kana, mo ni kaukauwa kina, ni kemuni sa lako tu yani ena nomuni lakolako. A sa bese ko koya ka kaya, Au na sega ni kana. Ia eratou sa cikevi koya ko i rau na nona tamata kei koya na yalewa, a sa qai muria ko koya na nodratou vosa. A sa duri cake mai na qele ko koya ka tiko ena imocemoce. A sa tiko vua na yalewa mai vale e dua na luve ni pulumakau yago vinaka. A sa kusarawa ko koya ka vakamatea, ka taura na madrai droka ka na tuka, ka vavia kina na madrai sa sega ni vakaleveni. A sa kauta ki vei Saula, ki vei rau tale ga na nona tamata. A ratou sa kana, a ratou sa qai cavutu ka lako yani ena bogi koya. Wase 29. A ra sa soqona vata na nodra mataivalu kece ga ki Efeki ko ira na kai Filisitia. A ra sa laki tiko ko ira na Isireli mai na dua na mataniwai mai Jesirieli. A ra sa lako yani vakayaya drau ka vakayaya udolu na nodra turaga na kai Filisitia. A sa muri lako tiko ko Tevita kei ira na nona tamata kei Akisi. A ra sa taroga ko ira na turaga ni kai Filisitia, Sa vakaevei ko ira na Iperiu oqo? A sa kaya ko Akisi vei ira na turaga ni kai Filisitia, Ko Tevita oqo, se segai, na tamata i Saula na tui Isireli, o koya sa tiko vei au ena veisiga oqo, ena veiyabaki oqo, ia ka'u sa sega ni kunea vua e dua na ka ca mai na siga sa vuki kina ka yacova na siga oqo? A ra sa cudru vua ko ira na turaga ni kai Filisitia. A ra sa kaya vua ko ira na turaga ni kai Filisitia, Mo vakalesuya na tamata me laki lesu ki na nona tikina ko sa lesi koya kina, ia me kakua ni lako sobu kei keda ki na ivalu, de sa vuki me noda meca ni sa ia tiko na ivalu. Ia ka cava ena vakayalovinakataka kina na nona turaga ko koya oqo? Sa sega li ena uludra na tamata oqo? Sa segai beka ko Tevita oqo o koya era sa veisausau kina ni ra sa ia na meke, ka kaya, Sa mokuta na veiudolu ko Saula, kei na veiudolu vakatini ko Tevita? Sa qai kacivi Tevita ko Akisi ka kaya vua, Me vaka sa bula ko Jiova, sa dina ni ko sa yalododonu, a sa vinaka vei au na nomu veilakoyaki vata kei au ena ivalu, ni'u sa sega ni kunea na ca vei iko mai na siga ko a lako mai kina vei au ka yacova na siga oqo. Ia era sa sega ni vinakati iko ko ira na turaga. Mo qai lesu kina ka lako ena vakacegu, mo kakua ni vakayalocataki ira na turaga ni kai Filisitia. A sa kaya vei Akisi ko Tevita, Ia ka cava ka'u sa cakava? Ka cava ko sa kunea vei au na nomuni tamata mai na siga ka'u a mai tiko kina e matamuni, ka yacova na siga oqo, me'u kakua kina ni lako me'u vala kei ira na nona meca na noqu turaga na tui? A sa vosa ko Akisi ka kaya vei Tevita, Au sa kila ni ko sa vinaka vei au me vaka e dua na agilosi ni Kalou. Ia era sa kaya ko ira na turaga ni kai Filisitia, Ena sega ni lako cake kei keda ki na ivalu ko koya. O koya mo qai sou ena mataka kei ira na nona tamata na nomu turaga era a lako vata mai kei iko. Ia ni dou sa sou ena mataka, a sa rarama vei kemudou na vanua, dou qai lako yani. A sa sou ena mataka ko Tevita, ko koya kei ira na nona tamata, me lako yani ena mataka, me lesu ki na nodra vanua na kai Filisitia. A ra sa lako cake ki Jesirieli ko ira na kai Filisitia. Wase 30. Ia ni sa lako mai ko Tevita kei ira na nona tamata ki Sikilaki ena ikatolu ni siga, era a curuma vakaivalu ko ira na Amelekaiti na vanua mai na mata ni ceva kei Sikilaki, ka samuti Sikilaki, ka vakama ena bukawaqa. A ra sa vakabobulataki ira na yalewa era sa tiko kina. Era sega ni vakamatea e dua e lailai se dua e levu. Era kauti ira ga ka lako yani ena nodra ilakolako. Ia ni ra sa tadu mai ki na koro ko Tevita kei ira na nona tamata, raica, sa vakamai ena bukawaqa. A sa vakabobulataki ko ira na watidra kei ira na luvedra tagane kei ira na luvedra yalewa. A ra sa tagi vakadomoilevu ko Tevita kei ira na tamata era tiko kaya, ka ra sa dro ga kina ka sega ni tagi rawa. A sa vakabobulataki na wati Tevita ruarua, ko Einoami na yalewa ni Jesirieli, kei Apikali na yalewa ni Kameli, na wati Nepali. A sa rarawa vakalevu ko Tevita, ni ra sa kaya na tamata me lauviri ena vatu ko koya, ni sa rarawa na yalodra na tamata kece ga, ko ira yadua ena vuku ni luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa vakaukauwataki koya ga ko Tevita ena vuku i Jiova na nona Kalou. A sa kaya ko Tevita vei Apaiaca na bete, na luve i Eimeleki, Mo kauta mada mai vei au na efoti. A sa kauta mai na efoti ki vei Tevita ko Apaiaca. A sa tarogi Jiova ko Tevita, ka kaya, Kevaka kau sa muria na mataivalu oqo, au na vauci ira se segai? A sa kaya vua ko koya, Mo muria, ni ko na vauci ira vakaidina, ka ia dina sara na veivakabulai. A sa lako yani ko Tevita kei ira na nona tamata e lewe 600 era tiko vata kaya, ka ra yaco ki na uciwai ko Pisori, a ra sa tiko kina ko ira na kena imurimuri. Ia sa cici muria ga ko Tevita kei ira na tamata e lewe 400, ia sa toka e lewe 200 na tamata era sa malumalumu, ka sega ni qalo kosova rawa na uciwai ko Pisori. A ra sa kunea mai na were e dua na kai Ijipita, ka ra kauta ki vei Tevita, ka solia vua na kakana. A sa kana ko koya, a ra sa vagunuva ena wai. A ra sa solia vua e dua na tiki ni buli lolo, ka rua na isoso vua ni vaini. Ia ni sa kana ko koya, sa lesu mai vua na yalona, ni sa sega ni kana se gunu, ka siga tolu ka bogi tolu. A sa kaya vua ko Tevita, Ko cei na nomu turaga? Ko a lako tale ga mai vei? A sa kaya ko koya, Ko i au na cauravou ni Ijipita, ka nona tamata e dua na Amelekaiti. Sa biuti au na noqu turaga, niu a tauvimate, ka sa qai bogi tolu. Keimami a lako vakaivalu ki na dua na vanua ki na mata ni ceva vei ira na Kereci. Oqori tale ga na nei Juta, kei na vanua ki na mata ni ceva vei ira na Kelepi. Ia ko Sikilaki keimami a vakama ena bukawaqa. A sa kaya vua ko Tevita, O sa kauti au sobu rawa vei ira na ivalu ko ya se segai? A sa kaya ko koya, Mo bubului vei au ena yaca ni Kalou, ni ko na sega ni vakamatei au, se soli au yani vua na noqu turaga, kau na qai kauti iko sobu ki na mataivalu ko ya. Ia sa kauti koya sobu ko koya, ka raica, era sa robota na vanua, a ra sa kana ka gunu tiko, ka marau tiko, ena vuku ni toki levu kece era a kauta mai na nodra vanua na kai Filisitia, kei na nodra vanua na Juta. A sa mokumokuti ira ko Tevita, sa tekivu ni sa kida na mataka, ka yacova na yakavi, ena siga kadua. A sa sega ni bula vei ira e le dua na tamata, e le va ga na drau na cauravou era vodoka na kameli ka dro. A sa rawata tale ko Tevita na ka kece ga era a kovea ko ira na Amelekaiti, ka vakabula tale ga na watina ruarua ko Tevita. Ka sa sega ni yali vei ira e dua na ka lailai, se dua na ka levu, se na luvedra tagane, se na luvedra yalewa, se na itoki, se dua na ka era a kovea me nodra, sa rawata kece tale ko Tevita. Sa taura tale ga ko Tevita na sipi kece ga kei na pulumakau era vakauta me liutaka na manumanu tani, ka sa kaya, Oqo na itoki ni valu nei Tevita. A lako mai ko Tevita vei ira na le 200 na tamata era a malumalumu ka sega ni muri Tevita rawa, ko ira era a kaya me tiko mai na uciwai ko Pisori. A ra sa lako yani me tavaki Tevita kei ira tale ga na tamata era tiko vata kaya. Ia ni sa tarovi ira na tamata ko Tevita, sa veikidavaki kei ira. Era sa qai kaya ko ira kece ga na tamata ca, kei ira na tamata ni vuni ca, vei ira era a lako vata kei Tevita, Keitou na sega ni solia vei ira e dua na ka ena itoki eda sa taura, ni ra sa sega ni lako vata kei keda. A watidra ga kei na luvedra na tamata yadua me ra kauti ira ka lako yani. A sa kaya ko Tevita, Dou kakua ni cakava na ka oqo, na wekaqu, ena ka sa solia vei keda ko Jiova, o koya sa vakabulai keda, ka solia ki na ligada na ivalu sa mai vala kei keda. Ia ko cei ena vakarorogo vei kemudou ena ka oqo? Me vaka na nona ivotavota sa lako sobu ki na ivalu, sa na vaka kina na ivotavota sa tiko ki na iyaya. Ena tautauvata na nodra votavota. Ia mai na siga koya sa lesia ko koya me vaka kina vei ira na Isireli me kena lawa, ka me vakabau tiko ka yacova na siga oqo. Ni sa lako mai ki Sikilaki ko Tevita, sa vakauta eso na itoki vei ira na qase ni Juta, io, vei ira na wekana, ka kaya, Raica, e dua na ka ni loloma vei kemudou ena itoki mai vei ira na meca i Jiova, io, vei ira era tiko mai Peceli, vei ira tale ga mai Remoci Nekipa, vei ira tale ga mai Jatiri, vei ira tale ga mai Aroeri, vei ira tale ga mai Sifimoci, vei ira tale ga mai Esitimoa, vei ira tale ga mai Rakali, vei ira tale ga era tiko ena nodra veikoro na kai Jeramieli, vei ira tale ga era tiko na nodra veikoro na Kenaiti, vei ira tale ga mai Orima, vei ira tale ga mai Koriniasani, vei ira tale ga mai Ataki, vei ira tale ga mai Epironi kei na tikina kece ga sa dau tiko voli kina ko Tevita kei ira na nona tamata. Wase 31. A ra sa vala kei ira na Isireli ko ira na kai Filisitia. A ra sa dro tani ko ira na Isireli mai vei ira na kai Filisitia, ka ra bale mate mai na ulunivanua ko Kilipoa. A ra sa cici muri Saula kei iratou na luvena ko ira na kai Filisitia. Ia ko ira na kai Filisitia era sa mokuti Jonacani kei Epinatapi kei Malikisua, o iratou na luve i Saula. A sa gumatua vei Saula na ivalu, a sa logasau ko koya vei ira na tamata dauvavana. A sa vuataki vakalevu vei ira na dauvavana. A sa kaya ko Saula vua sa dau colata na nona iyaragi, Cuna na nomu iseleiwau, ka suaki au kina, de ra lako mai na tamata sa sega ni cili oqo, ka suaki au, ka vakalialiai au. A sa bese ko koya sa dau colata na nona iyaragi, ni sa rere vakalevu. A sa taura na iseleiwau ko Saula, ka baletaka. Ia ni sa raica ko koya sa dau colata na nona iyaragi ni sa mate tu ko Saula, sa baletaka tale ga ko koya na nona iseleiwau, ka mate vata kaya. A sa mate vata ko Saula kei iratou na luvena tolutolu, kei koya sa dau colata na nona iyaragi, kei ira na nona tamata kece ga, ena siga ko ya. Ia ni ra sa raica ko ira na Isireli era sa tiko ena yasa ni buca kadua, kei ira era tiko mai na tai kadua ni Joritani, ni ra sa dro na Isireli, a sa mate tu ko Saula kei iratou na luvena, era sa qai biuta na nodra veikoro ka dro. A ra sa curuma ko ira na kai Filisitia, ka tiko kina. Ia ena mataka ni ra sa lako na kai Filisitia me ra luvata tani na nodra isulu na moku, era sa kunei Saula kei iratou na luvena tolutolu, ni ratou sa bale tu ena ulunivanua ko Kilipoa. A ra sa tamusuka na uluna, ka luvata tani na nona iyaragi, ka ra vakatadumata voli ki na nodra vanua na kai Filisitia, me ra tukuna ena bure ni nodra veimatakau vei ira tale ga na tamata. A ra sa ciqira na nona iyaragi ena bure i Asiteroci. A ra sa vakota na yagona ki na bai ni koro mai Peci-sani. Ia ni ra sa rogoca na kai Jepesi Kiliati na ka sa kitaka vei Saula ko ira na kai Filisitia, era sa cavutu ko ira kece ga na tamata qaqa, ka lako tu ena bogi taucoko ko ya, ka kevutaka sobu na yago i Saula kei na yagodratou na luvena mai na bai ni koro mai Peci-sani, ka tale mai ki Jepesi, ka vakama mai kina. A ra sa kauta na suidratou ka buluta ena ruku ni dua na kau mai Jepesi, ka lolo ka bogi vitu. Emeni.